Iti DAMDAMAG CORDILLERA nagbalakad manen ti Baguio City Health Office kadagiti residente nga agdalus da iti aglawlaw da tapno maikat dagiti posible apagbalayan ti lamok ken malapdan ti dengue virus. Iti Baguio City binalakadan ti City Public Employment Services Office dagiti employers iti pagrebenganda kas partner iti Job Start Philippines program. Kanayon na detalye iti report ni Anjel Kim Pengosro. Ibalbalakad ti Baguio City Health Services Office ti panang mintinir dagiti residente iti kinadalus kadagiti babalayda ken iti aglawlaw tapno maikat dagiti pagpaduan ti lamok ken malapdan ti dengue. Itatawan nakay-record ti syudad iti 141 dengue cases manipud January aging ga Abril. Nabababa daytoy no idilig idi napalabas atawan no sa dino nakailistada iti 325 cases. Binalakadan ti ahensya ti publiko abantayan dagiti sintomas kas iti nangato agurigor a dumanon iti 40 degrees Celsius. Sakit ti ulo, sakit ti mata ken joint pains, panagsarwa, ken panagruwar ti rashes agagangay ngagparang iti maikapito nga aldaw ti gurigor. Nairekomendar ti dagos a panagpa-check up nagtultuloy ti gurigor iti di kumurang adwang aldaw tapno masigurado ti kinatalged. Iti Baguio City inorient ti City Public Employment Services Office dagiti employers iti pagrebenganda kas Job Start Philippines program partners kabayatan ti Employers Forum. Ti Job Start ket maysa a programa ti Department of Labor and Employment. Amang sagana kadagiti agtutubo a Pilipino nang runa dagiti nagturpos nga awanan iti kapadasan iti trabaho para iti panggedan. 3 bulan ti panagsanay dagiti trainees iti sidong dagiti employers ken umawat da iti 505 pesos iti inaldaw agraman ti 100 pesos a transportation allowance manipod iti dole. Kalpasan ti training phase dagiti employers ti mangimaton iti internship phase iti 2 aging 3 a bulan ken ibaklay dati inaldaw at ang dandangag dagop iti di kumurang a 75% iti minimum wage. Kalpasan ti Job Start program ada pagpilian dagiti employer amang employ kadagiti interns. Iti abra, alalukuyon ti lokal a gobyerno dagiti naganak ngay pabakuna da dagiti ubingda tapno malapdan ti panagwaras ti rubella wenno German measles. Sigun iti Abra Provincial Health Office National Immunization Program, may isa ti kumpirmado ang nagpositibo ti kaso a measles rubella ken nagdama a mamon monitor. Iti probinsya, agarot 3,900 nga ubingag tawon iti 6 aging 59 months, ti target da ang mabakunaan inton Agosto. Dagiti sintomas ti measles rubella kat pakairamanan ti mild fever, runny nose, sore throat, swollen lymph nodes, ken pink spots akadawian amaw awagan daytoy iti 3-day measles. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.